Tute le robe che gaveva, che fasevi, tempo, Ciao, ciao. E hanno preso uno alto così, io l'avevo ancora visto e si vede quando se lo faranno vedere, cioè nel senso, con il fatto che collaboriamo. Sì, un po' di meno, perché col fatto che sono tanti orientali, ci sono, ma non... Qui non c'è niente da vedere. Sabato prossimo magari. No.